Anepdang tajung salem ajak dangi abener. Asenoki ken kar tena tadi. Ken züngdangba 253. Hymn number 253. Ken züngdangba 263. Hymn number 263. Sangwajang. Adok atendi, ken züngdangba noklang 385. Hymn number 385. Na Yisu tsüngdangi odang ner asü, Yisu zünung shitogo koma. Tang nai pa temeim nung imlar asü, Yisu zünung shitogo koma. Pa zünung shirshito, ne menen ajak shitoker ma, ne sübutsü temesen kümer asü, Yisu zünung shitogo koma. Yisu tsüngdang na teti alir asü, Yisu zünung shitogo koma. Yisu den na teti tesüna lir ma, Yisu zünung shitogo koma. Pa zünung shirshito, ne menen ajak shitoker ma, ne sübutsü temesen kümer asü, Yisu zünung shitogo koma. Temenen sübutsü ajak bindoker, Yisu azü agi shitoka. Ne indang ayongka teti yima lir, Yisu zünung shitoka ma. Pa zünung shirshito, ne menen ajak shitoker ma, ne sübutsü temesen kümer asü, Yisu zünung shitogo koma. Tsüngremi ken tenem ajak moajang. Amangba pur ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem den anepdang mapang tajung salem lepsateper. Asenok metet pela yangi information kar agütsüdi. 29 June, aji tang hopta arua aliba Thursday, aji Women Ministry. Tetsürtem, koba aji asenok festival nüpdang tetiagia ti ata nungi tekülem agir. Saka tang arua aliba Thursday abo koba sarasadem sentong lir, aji 7 baji nungi tenzüktsü. 7 AM nungi aji konda samasü nung 10 baji tashi agitsü. Anungji ti baji ataba to masü, 7 baji nungi iba sarasadem sentongji tenzüka agitsü ali nung, tetsürtem ajak, tetsürtem dang masü, tetsürtem ajak, aji iba sarasadem nungji arua agi adentsü, aji Women Ministry ajanga, kanga dang nenshia, nendaka metetdaktsür. Yashi asenok calendar nung aliba ama, Dimapur Ao Baptist Arogo calendar nung aliba ama, yashi civil societies, lenirtem den sentong tajung ka kaogo. Aser ni amanger yashi parnok asenok Aor lenirtem, Aotsür Aor lenirtem, parnok lenir tajungtem parnok tenemshika yangi arua agi parnok den aji kanga dang sentong tajung ka sarasadem mapang ka kaogo. Arogoi anosa tenzükertemi aser asenok amangba purtemi ibala sentong akaba ya kanga dang tajangzük lir ta akaba yashiji. Aji asenok ya tongba ama kanga dang junga kitetba iba civil society tem den iba osangji metetdaktsür. Tanap asen arogo Sunday school tatidang tanabuba aji fellowship ajak nung agiogo, kanga dang takok ngua iba sentongji Sunday school lanur tanurtem tatidang tanabuba aji Christian Education Ministry iba sentongji kanga junga conduct süogo. Merangkong Baptist Arogo nung 24 to 28 June 2023 Vacation Bible School agidar. Asen lenir Mrs. R. Asenla, lai anir tesayur, kar anir tua yangji Merangkong Baptist Arogo nung iba Vacation Bible School agidagi asenoki maneni dang sarasadem nung iti. Mongsenyimti Compound Baptist Arogo nung Vacation Bible School sentong agidar, aser idakjia asen arogo nungisa tesayurtem Mr. Tuzüng, pa lenir ser Miss Chubamongla, Miss Waisangla, aser Miss Akala Aier, parnoktem, parnok tua agi Mongsenyimti Compound Baptist Arogo nung Vacation Bible School Merangkong nung aser aji Mongsenyimti Compound nung ta tesayurtem, directortem yanir oa agi agidagi asenoki sarasadem nung maneni yaridi. Theological aser secular scholarship, aji master degree and above. Form ya aji Monday nungi issue sa office nung agütsüdar. Anungji ano teyari akinertem, aji asen lenir Mr. Chungshimanen, Mission Director, pa den tongtibang iba ya ano asenoki iba scholarship atema ya asenoki ano aji aika dang arudagi ano maneni aji aruagi iba tongtibang asoshi mepishir aser iba ya last date submission baji 30 June, 30 nungji tang ita tama ya aji joko ibaji last date asütsü. ABAM Women Ministry ajanga alima tensa tia atema aotsür aser aotsürtem sarasadem ka ayongzüker. Aji tang asenoki shiogo ibaji ano maneni lepsha metetdaktsür, tenepa jinungi tenzüktsü asünung asenok ajaki ibaji maneni sarasadem atadi. Taruba Sunday aji combine tekülem sentong agitsü. ABAM Youth Sunday sentong lir, sentong tajung renema lir. Anungji ni iba sentong ya asenoki sarasadem atatsü atema ni iba sentong ya zünga metetdaktsüdi. ABAM Youth Sunday, Dimapur Ao Baptist Arogo, omen, Tanela nem anidaktsüba lanur, Rom tapu 8 tukong 13 nungi 17. Anogo 2nd July 2023, mapang 10 tesadang nungi. Tesentepdak, Dimapur Ao Baptist Arogo Duncan Fellowship. Tekülem aser tetushi tapa worship team. O jembir Wabong Chungshimanen, Mission Director, menden Kongro Moanaro Ozüküm. Sentong lapokba Signal lanurtem, sarasademtsü Wabong Kidali Jamir, kenten ola Town aser Semetem lanurtem. Lanur o Mr. Moameren. Tenla bendentsü video presentation. Number 7 nung lanurtem asoshi sarasademtsü Reverend Dr. L. Lima Jamir. Temeja ken tapa Youth Ministry tenzüker. Lai azüngtsü Kongro Sengjemkala, Longur N. Sangpang Panger Senep. Tsüngrem o sayaka Yensem lanurtem, tatem ken, ken number 342, tatem sarasadem Reverend Aiwati Pastor ta lir. Iba sentong asoshi asenok ajaki sarasadem adi, lanurtem sentong ya kanga tongtibang, tanü asenok lanur tebilemtsü jeni dang lir, anungji iba sentong asoshia asenok tasütama kecha maka iba asenok first Sunday of the month, koba ABAM Youth Sunday lir, iba sentong nungji asenok ajaki sarasadema shilem agitsü, asenok ajak tamang südi ta, item information Tsüngremi asenok ajak moajang. Alima ajaki Tsüngrem dang tepela ola adokang, pa tenüng sentsüwangshi ken tenang, pa nem sentsüwangshi nüngsang agüjang. Ne mapatem, koda tetsübutsü ta Tsüngrem dang shiang, ne tashi oluba agi, ne tsükchirtemi tetsübu agi ne madang apudaktsü. Alima ajaki na külemtsü, parnoki ne dang ken atentsü, parnoki ne nüngsang ken atentsü. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngrem o agi asenok ajak maneni moajang. Tetidang arogo nung akümtsübu agüja aliba sanükertemi anir, arogo nung toklang tenzükertem, tenzüker tenzüklatem, amangba purtem, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Temeshi amungnü tulu tila ana aser talang nungi, pa külemtsü kuina ka aitogo, nenok ajak Yisu Khrista tenüng nung, arogo tenüng nung pela shishia agizüker. Asenok ajak külemi longjemer külemba nung temoatsü angutsü, sarasadema dang mendeni ta asüba tamasa ayongzüker. Tanü agi aotsü sentong tatsü agi yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo Devotional Sentong Duncan Fellowship. Anogo 25 June 2023, mapang 15 nungi alitsü. Sentong anir Mrs. Asla Aier, Tsüngrem o N. Imdaktsüng Imchen, Associate Pastor, Pianist Maongmen, Praise and Worship Choir, aser sentong tarensen yamai. Sentong number 1, teloken, ken number 16. Sentong ana sarasademtsü. Sentong asem, Temeshi Tenlaba Mapang, Pastor. Sentong pezü, Tenüngsang Ken, Mrs. Alila Longchar. Sentong pungu, Tsüngrem o. Sentong terok, teloken number 63. Sentong tenet, tatem sarasadem telok ta tarensen sentong yamaji alitsü. Asenok ajaki temoatsü angutsü sarasadema dang ata lidi. Asenoki iba tekülem mapa tenzüka, ken ka tentsü, ken züngdangba 16, O Mirijang ken tenang aser iba ken ya tener, iba tekülem nung Tsüngrem nungi temoatsü teyari leni süba meshizüka sarasademtsü asoshi, Dr. Yimli Deacon pa dang asüngdanga atar. Züngdangba 16 lapokra bangla külemi noktaker tendi. Asenok den sarasademdi. Anüng alima aser ajak yanglusang, ozü tianglur kodaker Tsüngrem, iba tebur tajung anogo nai onok nem moatsüba atema, O Tsüngrem, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kodaker Tsüngrem, nai onok nem arishi moatsü, aser anema tokja, iba maongka tulu na külemtettsüsa na temeshi kilemboki onok koi nunga anirsüogo, onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O Tsüngrem, aji oda, onok tashi maitaki dang sünga aliba taküm kaka lir. Temenen agi dang sünger lir, memeshitetba memerüktetba agi dang sünga aliba taküm kaka lir. Kibuba, nai onok dang aochiangma aser onok dang tatok agüjangma. O kodaker Tsüngrem, onok meshitetjang, onok merüktetjang aser na anasa onok temsa agizükangma ta onoki sarasademer. Ne kotak tenyar Kibuba Tsüngrem aluagi Kibuba onok ajak iba kilemboki asüngjang. Tanela temeshi agi onok taküm süngjang. Kibuba Tsüngrem aser onok taküm shia meshitettsü, onoki taküm liyonga aodang Kibuba temenen sentong ajak nungi kokteta aotsüsa, na tatenba teti onok den tenangma ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, aji oda onokbo yangi atenshi tetuko Kibuba Tsüngrem, saka adianutem jentibur mangyimba tia nung lir Kibuba Tsüngrem. Nai item adianutem kibongtem nai taochi tulu sayua, nai tesünep tulu yokang, aser item kibongtem nung Kibuba Tsüngrem, nai tashi tasen agüja asüko, iba ajakji koktettsüsa nai parnoktem tashi tasen agüja tesünep yokang ta sarasademtsür. Kodaker Tsüngrem, ano adianutem jentibur kidang aser alima tesem balala nung taneptsü bushia nemzüdagi Kibuba Tsüngrem, O Tsüngrem, nai parnok taküm shia nem nai taneptsü tulu yokangma. Alimai mokoktetba tashidak jenti lir saka Kibuba Tsüngrem, ne dakbo item ajakji tezüba lir. Nai mokoktettsü kecha mali tasüba nungi shiarudaktsüba Tsüngremji na lir. Anungji na tematiba Tsüngremi nai aluagi item tashidak ajakji anepjangma ta sarasademtsür. O kodaker Tsüngrem, ano onoki adianutem khuret peladagi nensüter lir, aser ano jentibur, chia jemba mazüktetba talenba nung lir, Kibuba Tsüngrem nai item ajak nai parnok koba talenba nung lir, parnok koba khuret nung lir, item ajak nungi nai parnok anitetang ta sarasademtsür. Kodaker Tsüngrem dang adianutem kechi koda timtem nung lir, parnok dang timtem aka iba ya temoatsü mapang sadakjangma. Iba ajanga ya parnok taküm nung melenshiba temoatsü benaruba mapang dang sadakjang ta sarasademtsür. Ano adianutem koi nunga Kibuba Tsüngrem Christian pur ta jaka na külemtsüba züba züba nung katsüdagi Kibuba Tsüngrem, nai parnok nem angatetdakjang aser ne taochi, ne temi mesamadang parnoka temulung meyipdakjangma ta sarasademtsür. O Tsüngrem, tanü nai tesüngmangtsü onok meimogo, onokbo len anirutsügo. Tanü nai onok ajak rongsen balala kechisana alima nung nüngdakba ajak moatsüogo. Saka item ajak rongnung nai onok nem moatsüba arishi aser anema aliba taküm ya lir. Kodaker Tsüngrem, nai onok nem iba ya realize adakjang. Kibur kodaker Tsüngrem, onoki iba arishi aser anema aliba ya onok meyong masü, onoki azükba masü, saka ne taochi ajanga lir ni ta asüba onok nem angatetdakjang. Onok mulungjang nung asük kümangi sünger, onok indang wealth, onok ket nung aliba shisatsü, aserbo onok indang position nung amiter onoki takümji liyonga ozü mai bilemer saka Kibuba, onok ya mepettsü süka dang ani. Tang lir sama toktsüba taküm kaka dang asünung, Kibuba Tsüngrem, onok taküm shia ya amajokdang second kaja, tangu ka sachitsübaja ne ket nung ali nung, nai onok nem ibaji angatetdakjangma, aserbo onok ajemaludakjang. Kibur Tsüngrem, onoki taküm liyonga aodang, onoki ne taochi aser imli bilem azüka litettsüsa onok taküm shia nai yanglushijang ta sarasademer. Iba alima onok aliba tebur tajung alima nai yangluba ya, drugs agi dang süngogo Kibuba Tsüngrem, rara tongpang agi süngogo, kin ao kin arishiteper, aserbo kati ka sempatepba, jashitepba, raratepba agi süngogo, temenen agi süngogo, tiyazü agi süngogo. O kodaker Tsüngrem, aser temenen jateta adoka tema nung külemba agi satanic worship agi süngogo Kibuba Tsüngrem. Iba ya ne tashi ain aluagi nai anenjangma. Kodaker Tsüngrem, aser onok na ne chirtem Christian purtem ajak nai amshia, onoki temeim aser taochi aser ne o tajung, ne nang imya tajung onoki benshia, alima dang sayutettsüsa onok nisung shia, Kibong shia nai, amshia nai, ajungketa amshiang ma. Kodaker Tsüngrem, onoki kechisa na inyaker, item ajak nung, ne tenüng sentsüwangshi taktsüba, taküm kaka südakjang ta onoki ne dang mepia sarasademer. Tanü yangi onok koi nunga adenshir, ne kilemboki aita lir. Aser ano media balala nung na külemdagi, Kibuba Tsüngrem onoki ne ken atenba ajanga, aserbo iba tekülem leniba ajanga, tenlaba ajanga, sarasademba ajanga, aser ne o tulu angaba ajanga, iba tekülem ya temsa nai agizükangma ta sarasademer. Onok koi nungadi Kibuba Tsüngrem, ne o tulu angatsüba lir, ne lar nai ajungketa amshiang aser iba o tulu jagi, onok iba akümli wadang liyonga aodang, nai ajungketa iba jagi onok direction ka agüjangma, na majur tashi iba jagi len anidakjangma ta. Iba tekülem ajak ne ka nung bendanga yutsü. Kotak nung, Tebu Tsüngrem dang, Techir Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, saka item ajaki nai kotak mulung remji dang sang. Amen. Sentong asem, Tsüngrem nungi anguba temoatsü tenla aser ter shilem nungi pa tenüng asangtsü, aser iba sentong ajak yangtsü asoshi asen sanüker Imdatsüng pa dang asüngdanger. Asenok teloki ken ka tena tadi. Ken züngdangba 155. Hymn number 155. Kibuba Yisu, ne mulungsa, ne sentong ama ni anguja. Pua teper na ni ajungi, ni bendanga kecha atar. Kibuba Yisu, ne mulungsa, Kibuba tanü ni tentanga. Rejeba mali dang shitokja, ni temazüngta mokrem alir. Kibuba Yisu, ne mulungsa, yirua alular ni yaria. Ain tashi aja ne meyonger, kü takong shia ni anepja. Kibuba Yisu, ne mulungsa, kü madak na ta kibur küma. Ajaki kü taküm nung Khrista, Asenok den sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, na tesüngmangtsü Tsüngrem asü nung, na chirtemi temulungjang nung Tanela Temeshi ajanga tajungshiba balala bener, na külemba den külemi nai agütsüba, nai moatsüba koba rongsen nungi, ne dangi tenla balala bener oki ajemalua tenlar. O Yisu, nai iba ya agizükang. Aser ne arogoi, ne wadang tulu inyaka aotsü Tsüngrem nai tangatetba talidang agüjang. Tetenlartem shia nem ano nai meyipa dang temoatsü arishi agüjang. Ano kar danga tenla nesüta metenlateti liabang parnok lua nai tenlatettsüsa arishi den temoatsü agi semdang ni ta Kibuba na dang sarasademer. Tanü iba tenla ya ne kübok nung bendanga mokja, tianglur Tsüngrem dang mepishir, Oba Tsüngrem item ajak nung nai mulungba madangsang. Amen. Sentong number 4, Tsüngrem tenüngsang ken ka tentsü asoshi, yangi Mrs. Alila Longchar, la nem mapang agütsür. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Ni atentsüba ken dak ajemdaker ni tamasa kuli tatsüka ya meshiner. 2021 June 29 anepdang iba ken ya kü nem agüja liasü, aser iba mapang ya kübok kanga dang critical condition nung pa shiranga aliba mapang asü. Aser iba ken ya ni mametet saka kü nem ojang kaji dang repeat südang tendaktsür, ajiki ni iba ken ya kechi kümer ta aser ni Google sür, aser ni YouTube nung bangdang nung iba ken ya ni angu. Aser yangji confirmation dang angubaji, kübok taküm pa iba alima nung alidang pa jungjunga dang ernemer jokla aotsüba ta asübaji kanga dang jangja meteter liasü. Anungji ni ozü kinungertem dang obaji asenoki pa aotsüba meteta dang lir saka yakta dang aotsü pa jungjunga dang ernema lirji asenoki ibaji agizüktettsü, asenok ajak ano tanela nung nem shia tadi ta ni ibaji share liasü. Aser iba mapangji ketsü kübok na hospital nung aliba mapang aser COVID mapang asü. Anungji iba tensa mapang nung ketsü jar ketsü dang küboi, ni anogo asem nü lirbo ni wadoktsü, aser ni takmer nema lir. Anungji ni alidaki nenoka arung mano ta asüba. Iba sülenji shitakba ya shiba maji anogo asem nü lir, kübok iba alima nungi pela ogo, aser tang July 2 nungba asüba küma na ajungtsü lir. Ya kuli asütsü kanga dang aiben bilem saka tasü meti dang aliba tanü Tsüngremi iba maongka benarutsüogo. Kena anogo asenoka, asenok taküm nung shisa pulu lir, khuret lir, aserbo iruba lir, aser asenoki tasüngdangbatem telangzüba mali, saka kena anogo asenok item shisa pulu khuret ajak nung telangzüba alitsü, asenoki tasüngdangbatem alitsü, kena anogo tejenbatem sütem adoktsü, tasemba akümtsü, aser kena Tsüngrem den asenok ajuruteptsü, aser asenok alena alibatem ajak sala, asenok kena, asenok kotak lima atongdang koda tepela tulu alitsü. Kodang Yisu ngudir takokba kenji asenok atentsü. Anungji asenok ajak kotaki aotsüba yongya süta aliba nüburtem dang asünung, asenok ajak maneni dang iba ken ya angadang, ano tanü tanela nung asenok den jembiba mapang südi ta iba ken ajanga ayongzüker. One day you'll make everything new, Jesus. One day you will bind every wound. All things shall have passed away, no more tears. One day you'll make sense of it all, Jesus. One day every question resolved, every anxious thought left behind, no more fear. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. One day we will see face to face Jesus. There a greater vision of grace, and in a moment we shall be changed on that day. One day we'll be free, free indeed, Jesus. One day all this struggle will cease, and we will see your glory revealed on that day. Kodak lima atongdang, koda tepela tulu alitsü, kodak Yisu ngutir, takokba kenji adentsü. Kodak lima atongdang, koda tepela tulu alitsü, kodak Yisu ngutir, takokba kenji adentsü. So one day we will see face to face Jesus. Is there a greater vision of grace? And in a moment we shall be changed. Yes, in a moment we shall be changed. In a moment we shall be changed on that day. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Takokba kenji adentsü. Hallelujah. Tanela nung tesüngmangtsü temoatsü tulu nguogo, ken tajung pela shisa anga agizüker, Tsüngremi ano maneni dang moajangma. Sentong number 5, Tsüngrem osang abentsü, Mr. N. M. Tatsüng, Imchen Associate Pastor, tang pa nem mapang agütsür. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba Yisu nung asenok jagi peladi. Yasüng tashi pelateba külemi kenlira jurutepdi no ta aser senshiba majurutepteti tanü tasüba osangtem funeral agitsüba asenok nem merema lir. Saka temeim adianutem, na aser nibo tang tashi Tsüngremi tangu sashia tesüngmangtsü Tsüngremer ain nung iba tekülem nung tentetba ya atemata ka masü ni ta. Hallelujah, praise the Lord. Tsüngrem na nem tenüngsang agütsür ta asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Asenok mapang tatsünüka Tsüngremer sentong angateta aser Tsüngrem o agi kechi ashir ibaji asenoki sarasadema amentsü ni ayongzüker. Saka Tsüngrem o dangi maodang yangi jala Kitimen, yangi Reverend Oyashi, aser kinungtsü Mrs. Asangla, tena jala tanutsüla Kitimen, lai ken ka atentsü, tang solo kanga dang junga ngao ano maneni Kitimeni ken ka tener, asenoki Tsüngrem o dangi meyipdi, tang la nemang moatsür. Hello, test. Kü tenüng Kitimen masü, Kitiren ta sütsü. Aji oda ka shisemer. Tamang nung manokshiba nisung kar ngudi ma. Kecha ya meraksa tepang mulung tesünü. Mopung manung milen tsükloktsü ashir. Tesadem lima lenmang koda temesü. Terongjen mapang nung ne ola ni angashir. Mopung manung milen tsükloktsü ashir. Ya asadangtsü ni makok ta jemzüba, nübur tenet sentongbo senti. Na tetenzük aser tatem ni jaden. Tsüngremi maneni moajang. Sala kitiren ya tang Patkai idakji azünger, asenoki asen lenir Reverend O Yashi aser par kibong asoshi maneni dang sarasadem yardi, par kisa anasa tiba tenlaki dang yarutsü. Aser mapang shiaji par asüngmong laiji yangi arua agi shilem agitsü asenoki sarasadema atadi. Asenoken sarasademdi. Hallelujah, temeshiba Tsüngrem. Nai moatsü nung, nai agütsü nung, nai onok den tenali nung onoki pelar. Tang, ne o koba lir onok tsüngda nung anganadang, Tanela Temeshi arua agi nisung shia mulungjang nung nai jembiang. Tejembira tangara tsüngda nung na o tongtarji sang ni ta, Yisu teyari Tanela Temeshi leniba jazüka dang sarasademer. Ya ajak nung Kibuba Tsüngrem, nai koma mulung yamaji dang sang. Amen. Süngdong tajung kanga dang alima asoshi, tongtibangsa environment concern asoshi kanga dang süngdong tajung, nursery, item süngdongtemji, tejangji, yur ibaji midaktsütsü. Merjang ainaka yur. Mapang tatsünaka lir. Ibaji ainer mainer ta. Ibaji koma ka asütsü. Aji minrabang koda asütsü ta shisa bulua. Intet nung dang aji ano transplant asütsü. Aser ibaji ano jaga tajungtem nung tema alima asoshi, aser tarutsü asoshi ta. Kanga dang anepalua kanga dang sarasadema item süngdongtemji tejangji yoka atem. Mapang tatsünaka lir kibur jagi or, item süngdongtemji ainer mainer ta reprangdangdang, tzü mapang shitak nung agüja, aser aküm nung yua alibaji süngdongji ina ngur kiburji, Hallelujah, praise the Lord, kanga dang pelara ta. Iba kibur jagi süngdong ainbaji ngur, temulungjang ajak agi pela. Aser item süngdongtemji ano ina tur kechi tesem nungsa atemtsü ta pai yongya. Temeim adianutem, Dimapur Ao Baptist Arogoi taküm küm asoshi omenji Khrista dak inang, Khrista Yisu dak inang. Pastorba jagi anir, alima dak masü, rongsen dak masü, konang nüngsang dak masü, pei mulung ka nung masü, saka Khrista dak inang. Kecha dena aji metemdangtsü makokba jenjang ka nung Khrista dak inang ta asüba. Tanabuba Peter tapu 3 tukong 18 nung ajemdaker, ni asenok den tanü Tsüngrem o tatsünaka lemsateptsü. Tanabuba Peter 3:18 nung yamai shia lir. Saka asen Kibuba, asen kümtetdakba Yisu Khrista, taochi aser temetetba nung inang. Tang aser teti tatem makai, pa dak sentsüwangshi sang. Pa dak sentsüwangshi sang. Amen. Asen Kibuba kümtetdakba Yisu Khrista. Tetezü, iba amaji tangar shinga mali kümtetdakba. Pa jagi dang kümzükteta shi tanga tejenokta kecha makaba Tsüngrem ka. Kenü anogo England lima nung, England lima otsüji asenoki kanga dang teshir, America nunger, England nungerji kanga dang teshir. Otsü nung ashiba agi England lima nung Edward 14 mapang, Edward 14 mapang otsü agi ashiba agi kilir tajung ka, kanga dang faithful servant, Iba ama kilir tajungji kecha tena metemdangtsü makoba kilir tajung ka. Pa ano jungi tashidak tulu agi tonger, Edward 14 asoshi kanga dang mulung lemteba kilirji tasütsü mapangi arua tok nung, iba kilir dangji Edward 14-i chubai, My dear servant, what is your last wish? Na joko, you are going to die. Na joko alima taküm tembanger na, nai kechi wish asür ta asüngdangdang, iba kilir yagi kanga dang ajemalua, Master, kü tesayur, kü chuba, ni alima nung mapang tatsü na ka alidang, ni na dang tenzüka shi ni Kibuba, tianglur tenük agi manguba Tsüngrem metenzük dangi dang alima nungi pilara ta iba kilir jagi pa dang asüngdangdang, iba anogoji Edward 14 asoshi turning point ka pa taküm nung. Nia chuba shi, Tsüngrem asoshi taküm aliba taküm ka ya nia ta pa temulungjang nung realization ka aruba otsü. Temeim adianutem, Duncan Fellowship nung aliba, Dimapur Ao Baptist Arogo nung aliba amangba purtem, na shiba südir sang, takar asang, sensaker asang, junga jembiteter asang, mejembiteter asang, aso tajungba, tamajungba, shiba südir sang, Khrista dak minrabang naji nungba tia ta tanü aser Tsüngrem o jagi pastor bai anir dang, alima dak dang rangloker, pei convenient nungdang, azüngdangdang sarasademer, pei mulungtetba mapang dang Tsüngrem mapa inyaker, pei akaba dakji rangloker dang takümji lidi ta asür. Kechisar na nung, asenji dang tajungba, tapensabaji dang süner, tetoktepbaji dang sünger. Iba jagi Khrista nungji mintettsü ta asürji ya. Iba Khrista dak aintsüba yabo purely Tsüngremi mulung masütsüla. Kibok sema jajadang, kanga dang tantsür ka, joko küm 9, lai ka dang yamai ashi, Tebu, otsüla tenrang ogi junga mangashir ana saya rongjo ta asüji. Ana sayur anga nung, ni na, kodang küm 8 tema ajungar, ni aiwa atura mapang nung ni kenü nung asembendang sarasademba, ni tangbo punguben sarasademera ta lai ka dang shi. Hallelujah. Tsüngrem tenüng asang. Tanela nung asenok lia lia, inlok inloka, tali tali Tsüngrem asoshi inyaka anasaba anasaba aobaji Tsüngremi tanü. Yangi mena lirtem, aser noksa nung shirnoki repranger item nemji metetdaktsüner. Yangi asenoki ano Ephesia tapu 2 tukong 8 nung yamai shia lir. Kechiyong taochi agi tamang ajanga nenok kümzükogo, aser aji nenok pei sasa agi inyakba agi masü, saka aji Tsüngrem sempet. Pei sasa kümzükba nisung kar danga mena lirabang, yangi tanü pei sasa kümzükba nisung kar danga tanü iba tekülem nung tena lirabang, ibajibo Tsüngrem o jagi aitsür aji. Tebu tenü, nabo meshidaktsü kodi aji ta asürbaji. Anungji Khrista dak aintsü asoshi, yangi asenok hatir kar nüngdaker. Aser item hatirtemji yamai sarasadem nung tali mapang agütsütsüla. Kanga dang busy ya ta saja asenok alima ya. Kechi atema busy yar? Pei asoshi inyakba nung busy asüng. Tangar den toktepba nung busy asüng. Takaba takaba akümtsüba nung busy yar memetet saka kanga dang busy ya ta saja. Temeim adianutem, sanüker anir, tali tali, Junga lidanga, mejung ya lidanga, sarasadembaji tamaser, tali tali sarasademba nung temulung agüja, ai. Ya sarasadem ya medeni, asen kibong asen dak motettsü ya, melitettsü ya ta, sarasadembaji tejak dang südaktsür, laishiba jagi kechi mulunger, ibaji angateta. Tali sarasademang, 25 June ita nungi tenzüker, tamanger ka ama, tia ajak nung sarasadembaji puluang. Ta, iba hatiri tanü Khrista dak aintsübaji asenok nem benteloktsür. Tanabuba nung, temeshi lai pushiba nung, mapang peri aindoka, tanüla nung inang. Asenok tamanger tradition ka lir südi. Senep senshir tanga nung gaza sentsüba, laishiba, ken kaket tenlaki dangi bener muner aji asenoki. Tamanger agidi. Tangaba jang tongtibang sür Tsüngrem külemba, anateper dang. Temeshi laishiba nungi pushia, ozü kibong iba ya tanela chiyongtsü aja, kü taküm iba ya chiyongtsü aja, ni laishir ka ama, sanüker ka ama, iba laishiba ya medeni, iba temeshiba ya medeni ni motettsü aja, ta asüba. Kecha tarongba ka mali. Anungji, tanü nungi, Tsüngrem dak, Khrista dak aintsü mechi nung, temeshi lai pushiba nungji, tali merangang, ilokang, pushilokang, ta Tsüngrem o jagi asenok dang shiner. Tasembuba nung, meshiteta merükteta litetba nung inang. Takok tashi meshiteta litsü merangang ta sür ja. Temeim adianutem, meshiteta, merükteta, kibonga kümera makümera, yangi tanurtema taina, jembiba nungi tenzüker ranglokba, inyakba jakji meshiteta lir südi. Khrista dak aintsü mechi nung, na meshiteta merükteta melira bang maintsü ta sür ja. Na temenen nung, temenenji, nai azü arua yur, na Khrista dak aintsübaji makoktsü taji, naji niji, kobala area nung meshitettsür, aji meshiteta merükteta litsüla ta sür ja. Tsüngrem o jagi. Ana, mapa temela mesako. Tsüngrem den na litsüba ya alishi ya mapa temela mesako. Tanü, Khrista dak aintsüba, ano tongtibang kaji, meshitetang, merüktetang, chia jemba nung, liba liru nung, seni sembong nung, mobile meshiba nung, Tsüngremi memulungba ama nenok memeshiteli. Tsüngremi memulungar memeshibaji memerükbaji ta Khrista dak aintsü asoshi ibaji ka shiner. Pezübuba nung, Kibuba nem mapang agüjang. Tamalen ashi ama, kechiba nai na nem dang mapang agütsü ashi Kibuba nem kechiba mapang magütsür? Metemer ka, küm 44 tashi i jemer. Pa temulungjang nung, shinga ya mashisür nung ni i majemtsüla ta realization aru. Tang Dimapur nung ya talidak. Pai kü dang yamai ashi, Pastor Yimdatsüng na, ni hapta nung sentep asem ya dangbo, apara ta ni bilemra ta pai ashir ja. Hallelujah. Pezüben pungubo nunerba tenlaki dangi, tetezü tangar maru dang apabo arua agi sarasademdaki aji. Sentep ya aotsü lemi tishin ka yur aliba amangba purtem asenok. Ano kodok ya wang kodo, tamanger tajung ka. Aliba dang jikila teti alitsü nung, minute ka dang arung kodo. Pei convenient nungdang, pei mulung ka nungdang Tsüngrem nem mapang magütsü idang, asen sentsü sadang, asen mulung ka agidang, amangdi ta asüba Khrista dak aintsü merangba. Kotak nungdo agi, asen sentsü asüdak masüji kotakji, iba la nisungji matotsü ta asürba koji. Tsüngrem nem mapang magütsütet nung, nai na nem dang mapang agütsü ashi Tsüngrem nem mapang magütsütet nung na Khrista dak aintsübaji na kecha jenjang ka maka. Khrista dak aintsü meshi nung, Nazareth nung Yisu Khrista nem mapang agüjang ta Khrista dak aintsü iba jagi kuli aser. Pungububa nung tatemsa, ali rongsen nung masü saka Tsüngrem dak inang. Temeim adianutem, shibai pura bar, ali rongsen dang pembutsü ya shibai puratetbar. Ken agirbo toktsür oa toktsüba sür nungdang, aliba dagi danga tema bener motettsü aja asenok iba lima nungi. Ki tajung pai ka ya südenba ya, Dimapur town nung ya jajadang, temulung shiranger nung, tesüngmangtsü timtema, ochi mashiba ki pai ka ya südena yur, ano mekümzüki mulumi aitsüba koda ta. Rongsen, rongsen dang pembudang, alima nung akaba jakji akinedang, Khrista dak aintsüba chance kecha maka. Tsüngrem nungi pilaba memeteter. Tsüngrem nungi kü taküm ya tia tamajungba ya ora ja ta sübaji zikta temulung dangi marui. Khrista dak aintsü melena ali rongsen alima konang dakdang ranglokerang asüdok asemjen asemdang. O temeim adianutem, tanü yangi amangba purtem koinaka Khrista dak aintsü melena pei jangraba pei takinüba nung koinaka lir, jungjunga dang asenoki bilemdangdi. Temeim adianutem, yangi ni tatemsa Laishiba ka nungi ni shinübaji, anüng aser ali süitemtsü, saka kü o kodanga mesüitemtsü ta Mati tapu 24 tukong 35 nungji asenoki shia angutsü. Arung, kodanga danga sama maoba Tsüngrem o koba lir. Taküm ya samara ano kodak tashi alitsüba koba semang ka lir. Iba ja nendaka kechi südir saka kü taküm ozü kibonga ajibusa angutsü asüng. Nibo merumura Tsüngremba jang pushitsü asüng ta süba tanela tejangjabaji bener. Tanü Khrista dak ina, Tsüngremi kechi mulunger, nai mulungba ama masü, ni mulungba ama masü saka Tsüngremi kechi mulunger ta süba lenmangtemji pushia, nendak nendaka sarasadema, Tsüngrem nem mapang agüja, aser alima dak masü saka Tsüngrem dak rangloker Khrista dak inti ta, iba Tsüngrem o jagi asenok ayongzüker. Tsüngrem o angashir ajak maneni moajang. Tamangi akoker, tamangi akoker, iba tamang agidang alima kokteter. Iba temenen lima asen tamangi dang koktet. Ali rongsen malizüktetba taküm o, Tsüngrem o koba ajanga asen sanükeri asenok nem angana agütsü. Iba o tulu temoatsü asenoki agizüker. Taküm nung asenoki ibaji asen mechi aser asen ajok kümer aotsü sarasadema iba tamang nungji asenok senshitsü. Tsüngremi asen tenzüker, Tsüngrem tenzüker taküm maneni pa wadang asoshi bendanga amshiang ta asenok tamang sarasadem yudi. Asenoki külemi dang longjemer ano maneni ken ka tendi, ken züngdangba 63. Ne o kü mulung nung ayu, ken züngdangba 63. Külemi asenok ajak noktaker tendi. Na o kü tetsüng milemi, kü lenmang tesakwa lir. Temenen nung ni kümzütsü, kotak lenmang sayutsü. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenaktsü. agütsü, na o kü mulung nung ayu. O Kibuba ne otetdi, maretsü ita lir, ne dak mulung lemtettsüsa, na teti anasa lir. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenatsüsa, ni na nema tai memenatsü, ne o kü mulung nung ayu. Ne o agi shinba Khrista, kümtetdakba ajanga, tekümtet tesünep bener, samartem dangi aru. Ne o kü mulung nung ayu, temenen memenatsüsa, ni na nema tai memenatsü, ne o kü mulung nung ayu. Tatemsa asenok telok ajaki külemidang shilem agia sarasademer iba tekülem ya renemdi. Asenoki sentong koba asoshi sarasadema tenzükba, jangjang maraba kecha maka, tanela nung tesüngmangtsü temoatsü ngua, iba sentong takok len aniba tenüngsang agütsüdi, aser ano maneni koba asüba osang angashir, asogo sentongtem lir, item nungji, wagi tenteter metenteter ajaki temoatsü ngua dang iba sentong agitettsü, Tsüngremi anogo tetem jendang moajang ta asüba asenoki sarasademtsü. Taruba nungjia iba ama ya külemi, jangjang maraba kecha makai asenok külemi longjemer temoatsü ngua senteptettsü, Tsüngremi anogo mapang tajung nung asenok nem bener arujang ta asenoki külemi dang sarasademtsü. Aser iba sarasadem tembangtsü asoshi Dr. Samuel Deacon pa dang asüngdanger. Külemi dang sarasademdi. Hallelujah, Kibur Yisu, na tesüngmangtsü Tsüngrem, tanü iba sentong tulu nung, Mrs. Asenla Yanir, onok ajak koba shilem agidang, na Tanela Temeshi yoka onok den na kü dang sarasademtsü pelar, kü na tenba, na yazüngba, sentong aniba, külemi sarasademba, temajak nung na temoatsü südaktsüogo, bena sentongba na nang asanger, O Tsüngrem, ano koba funeral lenir taküm, koba Tsüngrem funeral ibaji nungi lir, O iba funeral nunga na tenang, aser iba sentong tajung iba nung tokma nung itettsü na yariang. Yisu tenüng nung sarasadema mishir iba sentong temer sensa lidang, mesen shiba tang teka liang ta. Nazareth nunger Yisu tenüng nung sarasadema mishir, wa Tsüngrem item ajak nung, nai koma mulung yamaji dang. Kibur taküm Tsüngrem, ne dang sarasadema iba tekülem tenzükba ama, nai tesüngmangtsü onok ne temeim taochi temoatsü ama nung nai ani nung, onoki na tenüng kanga dang asanger. Tanü ozü sanüker ajanga, ne dak koda onok aintsü, iba tesayuba tulu sayuogo, iba tangazükba temoatsü asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Atangji onok sarasadema ajanga, ne dak onoki aintsü, ne o azüngba aser ne o nung amendakba taküm aser kibong kaka asütsü. Aser ibaji ajanga, ne den tesendaktep tajung yanglua aintsü, nai onok nem taochi agüjang. Kibuba, onoki alima rongsen, alima wadangji masü saka ne dak rangloker, ne dak jenoka, ne dak ainba taküm kaka asütsü nai onok nem taochi agüjang ta. Iba temoatsü bener onok sensa lidi, saka na mesenshiba tanela agi onok ajak awa pa nüka aniang ta sarasademer, saka item ajak nung nai kodasa mulunger, yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu. aser ta.